Nuevo episodio, nuevo recuerdo desbloqueado. Acompáñenme. ¿A quién no le gustó esta serie? ¿Quién no esperaba la noche para ver esta gran caricatura? Para mí la mejor serie animada. Tenemos en esta figura 3 cambios de manos. Lanzando telaraña, puño cerrado, 2 telarañas. La verdad muy simples, a mí no me gustaron. Para la figura creo que debieron de haber puesto otros accesorios. Pero la figura en sí está genial, los colores geniales, los sombreados respecto a la caricatura están muy padres. Estas ediciones con sombreados de la caricatura a mí me gustan mucho. Es un estilo que me gusta mucho en las figuras. Los materiales bien, los colores bien como les comento, no se ven plásticos mal cortados o con exceso. Vean ese sombreado que les comento. La araña muy bien hecha también como en la caricatura, con el cuadro y la araña en medio. Movimiento de cabeza excelente, hacia arriba, hacia el frente, gira por completo fácil. Los brazos también en movimiento lateral abren muy bien. Las articulaciones de mariposa le hablan bastante porque ayuda a que se mueva un poco más hacia los lados, hacia atrás y hacia adelante. Sus articulaciones triples en los codos, pinless, que muchos se quejan. A mí eso pasa a segundo término, mientras tenga buena movilidad. ¿Recuerdan un muñeco de Toy Biz? El que tenía 90 puntos de articulación, para la época era el mejor Spider-Man. Creo que este pudo haber hecho algo mejor para los tiempos y la tecnología. Torso se mueve muy bien, pero ese muñeco de Toy Biz se movía mucho mejor. Traía una liga en medio en ese giro, si algunos recuerdan. Split para ser Spider-Man queda a deber. Movimiento de piernas fácil, los plásticos no están tan rígidos, no son tan duros, no se lastiman al movimiento. Su triple articulación en rodilla, vean cómo se mueve fácil. La pantorrilla mueve muy bien, la punta del pie también nos ayuda para buenas posiciones, pero creo que le hizo falta una articulación en la punta del pie para ser Spider-Man. Lo que les comentaba de la articulación de mariposa nos permite un poco extra en los movimientos. Vamos a ver ahora sí en la sesión de fotografías qué tal. Los cambios de manos también son fáciles, no son difíciles. Algunas piezas son muy difíciles y se lastiman. Gracias y a fotografía.